Lapangan yang biasa dijadikan tempat upacara, senam, dan tempat berolahraga di SD Al Ilmu, Jalan Dayeng Torek, Kota Lubuk Linggau, tergenang air. Ya, hal ini dikarenakan 3 hari hujan dengan curah tinggi berturut-turut menyebabkan tempat ini tidak dapat dipergunakan untuk sementara. Ya, masih pasca angin kencang dan hujan deras. Ya, curah hujan yang tinggi di Kota Lubuk Linggau menyebabkan RT 9 Kelurahan Batu Urip, Kota Lubuk Linggau, tepatnya di salah satu rumah warga, menyebabkan atap rumahnya kerusakan. Ya, salah satu rumah warga ini hampir rata dengan tanah akibat sapuan angin yang begitu kuat. Dan warganya pun saat ini membutuhkan bantuan, ya, untuk pihak terkait untuk segera memberikan bantuan, ya, terhadap para korban dari curah hujan yang tinggi dan angin kencang yang melanda Kota Lubuk Linggau di November 2024. Ya, pihak terkait baik itu pemerintah maupun masyarakat yang mampu sekiranya untuk memberikan bantuan, ya. Ya, lokasi yang kedua ini berada di Batu Urip, sementara yang pertama tadi lokasinya di Jalan Pelita Dayeng Torek. Habis kamar kedua lagi bakal. Tidak hanya melakukan pengerusakan di rumah warga, ya, angin kencang dan curah hujan yang tinggi juga membuat jalan lingkar selatan Kota Lubuk Linggau penuh lumpuran tanah yang masuk ke badan jalan, sehingga membuat pengguna jalan banyak yang terjatuh dan dikhawatirkan timbul korban yang lebih banyak lagi. Ya, hal ini juga butuh perhatian dari pihak terkait. Selanjutnya yang terdampak banjir di Desa Tababaru. Ya, Desa Tababaru, Kecamatan Lubuk Linggau Utara 1, Kota Lubuk Linggau. Ya, perlu bantuan dan uluran tangan pemerintah juga nih, ya. Ya, karena setiap banjir melanda setiap tahunnya di daerah ini selalu kebajikan banjir. Lihatlah genangan-genangan air yang masuk ke rumah warga. Ya, hal ini bisa menimbulkan penyakit, ya, kalau tidak segera dibersihkan dan dikuras banjir tersebut.